Velkomin í ársatíði Sængerskóla. Við heitum Jónas og Andri og við ætlum að vera kynnar hér í dag. Við erum ánægð að sjá hvað margir eru komnir til að njóta ársatíðina með okkur. Síðasta liðnir viku hafa verið þemadagar hér í skólanum og er þemaði á Disney. Nemendur hafa unnið skemmtilegu verkefnum og hinum ýmsu stöðum eins og þau sem sjáðu hér á vegginum. En þess á miklu höfum við æft ásatíðina okkar. Það verður fjölbreytt dagskrá hjá okkur í dag. En fyrsta dagskrá í skólahópur leikskólans sem þau ætla að syngja fyrir okkur lagið Kóngur klár, gerir þessu vel.